Ju ju bekkunore. Te ejette 19 tarik, goto bojoror je Bangalune army-gune milinei samprodayik hamla gojjon ama ugure, siyen ek bojor purebo. Diginala manuj majjon, ghor bari pure don, dogan pat jale don, Hagarasurit elopatari guli gojjon, manuj majjon. Tar pore Rangamatte somabejot attack gojjon. Se loge onikkere rastat podot thagolloi habi happon, mormantik gurinei mari fellon. Sei upolokke tara sorone, tarare soron guribatte, ekko dibos palebatte Songhat o Boisomyo Birodhi Pahari Chhatro Andolonor somonnoyokkune milinei, sei loge tamam chhatro jonota milinei, siyanor protibad ar bichar dabite ei graffiti onkon, somabej ar kichu kormosuchi adot loyon. Sei kormosuchiyani hono dolor uddesye noi, haror bekti biruddhe noi, hono proshasonor biruddheyo noi. Siyan olode just sorkaro idu, aino idu bicharor dabittei, susto todontottei, ar nijor odhikaror lokke sochetonota briddhi guribattei tamam chhatro jonotagune initiative ba uddog loyon. Te hille sunilunge mui PCJSS-or soho sobhapoti Ushaton Talukdar sei prottek chhatro netagunore nijosso bektigoto phone-ottun phone guri guri nahi humki marette je 19 tarik hono program gora no jebo, sei upolokke hono kormosuchi lo no jebo. Siyen suninei mui prothome amok oyong, se poredi mui atte atte leda. Ekko oitihasik dolor, PCJSS Parbotto Chottogramor dirgho sostro songramor biplobi dol ar dirgho rajnitik dol. Sei rajnitik dolor, sei biplobi dolor soho sobhapoti, mukkho neta, sei chatrogunore phone guri guri hotte hono andolon gora no jebo, hono somabej, hono kormosuchi grohon gora no jebo. Ba 19 tarikko protibad gora no jebo. Goto ek bojor age je Parbotto Chottogramot settler Bangalune ar senabahinigune milinei je nisrongko hamla gojjon, je onnai gojjon, siyanor nahi hono protibad gora no jebo. Soyong Ushaton Talukdare phone guri guri hotte. To bab lok bei lok, totha sokol iya, totha Parbotto Chottogramor sokol sorbo storor manuchunore mui hombe, tumi ijeb guri so, PCJSS, Sontu Larmar netrittadin PCJSS hudu lungegoi. Ortat Parbotto Chottogramot jodi andolon gori udile tarar bada dena, siyan olode tarar ikkunu tigi thanar ekmatro hatiyar. Sei loge mui sunilunge goto hille Ganatantrik UPDF, JSS MM Larma dol ar tar netrittadin PCJSS-or mul dol, je sostro group milinei dhormo juddot jabe puribak. Sen nirdaron guri donde senabahinigune. Ei je goto ek saptar agedi je Chittagong Hill Tracts-ot tumul bhabe bepok akare sena obhijan chalelo Bangladesh senabahiniye, senar uddesho olode ei tinno dolore egottor guri dena, jouto bahini guri dena, ja UPDF-or biruddhe dhormo juddho gorana. Sunilunge Sontu Larmar jiboddosai tar mittur age, baji thagode UPDF-or bilupto sai, UPDF-or netagunor bilupti sai, ba UPDF-or netagunor ekko ekko duri duri marana, siyen olode Sontu Larmar iccha. Te tumi babi paro bab lok bei lok, PCJSS-or uddesho lokko huttun hudu pocchegoi. je PCJSS, je Sontu Larma, je MM Larma, je PCJSS-or netribrindo ekdin sobone degidak je Parbotto Chottogramor mukti, jatiyo mukti, sotontrota ba ei sangbidhanik odhikar, ostitto rokkha, lamba lamba lecture maridak Parbotto Chottogramot. Ami Parbotto Chottogramot hi nang hoide sadin firi anibong, ami odhikar firi anibong, ami Parbotto Chukti bastobayon guribong, ami bhumi odhikar anibong. Sei manuchchune ikkunu UPDF-oi dhormo juddho gurinei, UPDF sej gurinei tarar ostitto tige ragana olode ekmatro ham oi dareye. Tumi babi paro, Sontu Larma ar tar netrittadin JSS, tar netribrindogun soho tarar odhikar andolon huri pellondoi, jen ami bar bar hor, jen mui bar bar hongor. Sontu Larmar ikkunu ekkan guri ham, je hono kisu gurinei, sen ki sorkaror leju britti ok, senabahinigunor theng leinei ok, je hono prokare tarar ostitto tige ragana. Tarar ostitto songkote noi, tarar ostitto sej otte. Tara niti adorsho hoda bad, tara bekkani protobrosto oi jeyondoi. Tarar ikkunu ekkan haron UPDF-oi juddho gorana. UPDF-oi juddho no gurile tara automatic sej oi jandoi ba automatic sej oi jadondoi. Tar ekkan karon. Ditiyo karon olode ei songhattan jari ragana, griho juddho gorana ditiyo karon olode tara hobor peyon Sontu Larma ar tar neta kormigune, JSS MM Larma dolor neta kormigune, gonotantrik UPDF-or neta kormigune hobor peyon je tara na dejot thegi thei paribak, na bidejot de jebar moto khomota age, na rasta age. Amar ekkan Changma dago hoda agede, gorot tele bele moge pai, gorot tele hindikke ekkan mui sorry, dukker bisoy siyen hodan hoi no janilung. Ei gorot tele moge hai nai, jarot tele bage hai, exactly sindikke hoda. Ei Sontu Larma ebong tar netrittodin JSS-or neta kormigunor, gonotantrik UPDF ar JSS MM Larma netribrindo netagunor, kormigunor obosta sinikke oyede. Tara hobor peyon, Chittagong Hill Tracts-or poristiti poriborton obo, change obo, ekkan kichu obo. Sutorang tara na ikkunu je baire thei paribak, na bidire thei paribak. Sutorang tarattun ekkan guri ham agede, UPDF-ore dongso gurinei, UPDF-oi maramari gurinei tiki thana. Siyen olode hoda. Karon jokkene poristitiyan paltebo, bar bar hongor mui, jekke poristitiyan paltebo, sekkene senabahiniye, army-gune bego age tarare maribekke. Bego age, igun ikkoyo baji no pattak noi. Na dei jei paribak. Dei jebar rastayo nei, jagayo nei. Sutorang tarar ikkunu ostitto tigi no tebode siyen, UPDF-e tarare no marileyo tarar ostitto sej oi jebogoi. Ikkunu JSS-ore, Sontu Larmare jodi keyo jone no maron, Bangladesh sorkare tara maribo. Bangladesh sorkare tarar ostitto sej guri dibo de. Ei sene baddo onei oi hinade ei UPDF-oi dhormo juddho guribar prostuti loi padon de ei doluni. Te emon bhul gojjon de, tarar porinoti emon bhabe bhoyonkor oye de, tara nijei hi guribek hoi no patton. Ei je tara ei JSS-o netaguni, JSS MM Larma dolo neta kormiguni, UPDF gonotantriko neta kormiguni, ei je lokkho lokkho koti koti tenga sompotti baneyon, siyeniyo bhog guri no pebak, iyen olode tarar kopal, iyen olode tarar porinoti, iyen olode tarar bhaggo. Te jai hok, poristiti hundi jai mui ole siyen hobor no pang. Tara jehetu ikkunu JSS MM Larma dol, gonotantrik UPDF, JSS mul dol egottor oinei jokke UPDF-or biruddhe dhormo juddho ghosona gocchon ba dhormo juddho obo, igille homole suru oi mui hobor no pang. Tobe tamam jonota idu mui hombe, toile Chittagong Hill Tracts-ot gorom solibo, tumi bekkune ujkare thago, poristiti najuk obo, poristiti bhoyaboho obo. Ei sadharon public-kun tumi ittun durot sori thago, ar hi nang hoide nirapotta nischit goro, tumi haddo songroho guri tho, haddo mojut guri tho. Iyen olode mor purbabas, ogrim mor analysis-or pokkottun batta. Bekkunore juju, patturu turu.